E rua rā i muri iho i te rū whenua nui i Ōtautahi, kua tīmata te waipuke haere o ētahi whānau Māori o te takiwā ki ngā whare toko i te ora. I mau ake i tā mātou karere i a Kīngi Kiriona ētahi o aua whānau. Nā, ka whakawhiti atu tātou ki a ia ināianei mō te rōnga ake o ngā kōrero. Kīngi. Scotty, E toru ngā whare toko i te ora i whakapuaretia ki Ōtautahi hei āwhina i te hunga kāore nei ō rātou kāinga. Nā, nō tā mātou taenga atu ki te whare ki Linwood, i tūpono noa iho mātou ki tētahi whānau Māori e 31 tō rātou nui, kua whai kāinga rua rātou ki reira. Heoi, hei tā rātou tērā tonu ētahi whānau Māori kei te whakamā ki te whakamahi i taua ratonga. Mā te aha i ngā tākaro pouaka whakaata pēnei i te SingStar hei whakamahana i te noho a te whānau Māori ki konei. We've come here because my place is unsafe at the moment due to from the earthquake here in Christchurch. He pērā rawa te mahana o te noho ki tēnei whare toko i te ora ki Linwood, E 31 ngā mema o te whānau o Manawa Martin kei konei e noho ana. Well at the end of the day if you've got little ones I couldn't bear depriving my mokos from water and power because you're Māori and you're whakamā to come here. Ko tōku whare kua topa. Kua topa ko, ko te rūma noho, āe, ā, tata atu ki topa te, te katoa, āe. I kō tata atu i Linwood ko te kura whakapūmau i te reo tūturu ki Waitaha. Kua kati, pērā me ngā kura katoa o Ōtautahi, kia oti rā anō ngā mahi tirotiro pēnei. Ko taku āwangawanga te pēnei te nuinga o ngā Māori nei kua kikī rawa te whānau i te tamariki, nō reira ehara i te mea tokorua, tokotoru noa iho o tēnā whānau, o tēnā whānau. Ko tētehi o ngā whānau kua kī te whare i te 15 tāngata, rua noa iho ngā whānau i reira. Nō reira, koina taku āwangawanga ki ngā pēpi. E ai anō ki a Haani ko te tino pāpōuri o ngā tamariki o te kura, kaua ki tā rātou noho ki te kāinga, engari ia ki te whakakāhoretanga o te whakataetae kapa haka ā-rohe mō ngā kura tuatahi i te Rāhoroi. Aua atu, ahakoa te pōuri o ētahi, kei te harikoa kē ētahi atu i te noho ā-whānau. People here have really looked after us, we feel safe and secure, they've catered for us, the children that are, every child that's here, they've catered with them with, um, you know, games, SingStar that's happening at the back. Mate kāinga tahi, Ora, kāinga rua. Ā, hāunga te aukatitanga o ngā kura, he mea aukati hoki ngā wāhi mahi o roto i te tāone. Ko tētahi o aua wāhi ko te tari matua o Te Rūnanga o Ngāi Tahu, e mahi nei a Whetu Moatāne. Whetu, tēnā koe. Kia ora, tēnā koe, Kingi. Kua pēheatia ngā tari o Te Rūnanga o Ngāi Tahu? Ā, tū atu i te, i ngā matapihi kua pakuruhia, ā, he pai tonu, he pai te whare, ā, kei te tū tonu, ā, koina te mea nui. Ā, nei anō kore kai he aitua, nā reira he miharo pai te, te rongo i tērā. Ā, nā reira ia, ko ngā matapihi, ko ngā matapihi kua pakuruhia, ā, me ngā pepa mahi kei runga i te papa, koina noa. Me ō hoa mahi, kei te pēhea rātou? Kei te ora tonu ngā ōku hoa mahi, ā, kei te pai tonu rātou. Ā, kei te kāinga noho ana rātou me tō rātou whānau, ā, yeah, noho ana ki te whare hei, hei whakaruruhau i a rātou. I pēheatia koutou ko tō whānau e te ngunguru o Ruaumoko? O, kei ngā wāhi katoa o Tautahi nei tōku whānau noho ana, nā reira, ā, ko tētahi o tōku whaea, tōna whare, ā, kua waipokehia, ā, nā reira tē taea te kuhu ki roto. Ā, hei tēnei wiki pea ko te tūmanako ka mōhio mātou mēnā ka tū tonu, ka, ka hinga rānei, ā, nā reira, yeah, ko mātou tērā, ā, ko tētahi o te whānau kua waipokehia te whare, nō reira, engari i tua atu tērā, pai, tino pai mātou. Ka mutu, pātai whakamutunga heoi, he pātai nui, āhea koutou hoki ai, wātea ai rānei ki te hoki atu ki te mahi? Kua kōrero mai, kua mea mai ngā, ngā tumu whakarae, ā, me noho ki te kāinga. Ko te tūmanako ka hoki atu ki te mahi a te Wenerei nei, ā, engari hei te, hei āpōpō pea ka mōhio mēnā e taea ana e mātou te, te hoki atu ki te mahi. Kāti Whetu, kua pau te wā ki a tāua, engari e mihi ana ki a koe. Otirā, e te iwi, koina ngā kōrero kei konei, kei Ōtautahi, ka whakahokia atu te mauri kōrero ki a koe, Scotty. Autaia tonu Kingi, tēnā rawa atu rā koe.